bahwa kaidah al-yaqin la yazulu bisyak, keyakinan itu tidak dihilangkan kerana ada keraguan. Dan ini kaidah, salah satu kaidah di antara 5 kaidah yang meliputi semua syariat yang disepakati oleh ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan itu tidak dihapuskan, tidak dihilangkan kerana ada keraguan. Dan kaidah ini terus baik di dalam bentuk akidah atau bentuk fiqh atau bentuk kehidupan duniawi. Keyakinan itu akan tetap, tidak boleh engkau menghancurkannya, membinasakannya, menghapuskannya, menghilangkannya kerana ada keraguan. Kaidah ini kita harus membawa kaidah ini di dalam bentuk takfir, bentuk Islam, bentuk iman, bentuk kufur, bentuk syirik atau fiqh atau tafsiq atau tabdi'. Orang siapa yang sudah tetap keislamannya atau keimanannya atau kesunnahnya atau manhajnya secara zahir, tidak boleh sama sekali kita melampaui batas dan kita berkata konsekuensi perkataan beliau begini atau konsekuensi perbuatan beliau ini begini. Tidak boleh sama sekali. Jika engkau ingin menilai seorang hamba, harus menilai beliau dengan perbuatan secara zahir. Dan ini adalah perkataan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Asarnya dalam Sahih Bukhari. Beliau berkata, kita dahulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinilai oleh wahyu. Semua perbuatan sahabat itu dinilai oleh wahyu. Jika perbuatannya ini secara rahasia atau secara zahir, maka wahyu turun bisa sampaikan hal ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi hari ini wahyu sudah terputus. Maka kita menilai manusia sesuai dengan amalan zahir. Kata Umar bin Khattab, maka barang siapa yang mengamalkan sesuatu secara zahir dan sesuatu ini baik, maka kami percaya kepadanya dan dekat dengannya. Dan adapun batinnya atau rahasianya, ini urusannya hanya kepada Allah, bukan kepada kita. Dan barang siapa yang berbuat sesuatu jelek secara zahir, maka kami tidak akan percaya kepadanya, tidak akan dekat dengannya, walaupun niatnya baik. Walaupun dia berkata niatku adalah baik, maka kita menilai beliau dengan secara zahir. Ini yang kita harus menambil dari kaidah ini, ikhwani. Faham? Kita sudah melihat bagaimana hadis Miqdad bin Amr. Seorang musyrikin ingin membunuhnya, kemudian sudah memutum tangannya. Lalu ketika sudah dimegang oleh Miqdad bin Amr, ingin membunuhnya, orang itu berkata, aku sudah masuk Islam, aku sudah masuk Islam. Lalu Nabi SAW melarang Al-Miqdad bin Amr untuk membunuhnya. Kenapa? Karena setelah masuk Islam, kita harus menghapuskan semua rasa iri dan dengki, dan dia sudah, darahnya sudah maksum. Ada halanan antara kita dan darahnya kerana ada Islam. Walaupun dia sudah ingin membunuh kita. Ini sebagaimana datang di hadis Miqdad bin Amr, dan sebagaimana datang di hadis Usamah bin Zaid. Seorang musyrikin sudah membunuh beberapa orang muslimin, fulan dan fulan dan fulan, dan sudah dipegang oleh Usamah bin Zaid, dan beliau ingin membunuhnya. Lalu beliau berkata la ilaha illallah. Lalu Usamah kena rasa tidak baik di dalam hatinya, rasa dengki terhadap orang musyrik ini, sudah membunuhnya. Lalu Rasulullah SAW berkata, aku lepas diri dari perbuatan engkau, aku lepas diri dari perbuatan engkau. Lalu Usamah berkata, beliau hanya melakukan ini atau berbuat ini kerana beliau takut kepada bidang. Kata Rasulullah, hal ini kepada Allah, bukan kepada engkau. Lalu Rasulullah bersabda, bagaimana engkau bisa lakukan pada hari qiyamah terhadap la ilaha illallah. Dan bagaimana juga datang dari hadis Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa arda. Oleh kerana itu, ikhwani, barang siapa yang sudah tetap keislamannya dengan keyakinan, tidak boleh sama sekali engkau mengeluarkannya dari Islam kecuali dengan keyakinan yang jelas. Sebagaimana kita melihat matahari pada siang hari atau bulan pada malam purnama, engkau harus memegang hujjah yang jelas sebelum engkau ingin mengeluarkan orang dari Islam atau menghakimi orang dengan manhaj yang jelas atau tidak jelas, atau berikan hukum bid'ah atas si fulan atau si fulan.
harus sesuai dengan keyakinan. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Hal ini di dalam agama, juga di dalam masalah-masalah duniawi, ikhwani fillah. Karena kalau engkau berbuat kezaliman terhadap orang lain, ini sesuatu dosa, walaupun engkau akan istighfar sampai hari kiamat, tidak akan dihabuskan sama sekali oleh Allah Azza wa Jal, karena ini hak manusia, bukan hak Allah Azza wa Jal. Lalu Allah tidak akan mengampuni dosa engkau ini, kecuali manusia itu akan mengampuni dengan dirinya sendiri di hadapan Allah Azza wa Jal pada hari kiamat. Oleh kerana itu, hendaknya orang yang akan keluar dari dunia tidak menzalimi orang lain. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.